Witam Państwa. Tym razem do pokazu trafiła maszyna do pisania Mercedes Model 8. Jest to dosyć ciekawy model z racji tego, że został wyprodukowany w niewielkiej ilości egzemplarzy. Szacuje się, że nieco ponad 400 sztuk. Generalnie każdy duży producent maszyn do pisania miał w swojej ofercie taki model, który cechowała dosyć cicha praca. Zwany był generalnie przez wielu producentów modelem Silent. Podobny w tym wymiarze jest właśnie model numer 8 Mercedesa. Produkcja jego zaczęła się dosyć późno, bo w okolicach 1938 roku i trwała mniej więcej przez 1,5–2 lata. W związku z wybuchem II wojny światowej produkcja została zatrzymana. Tym samym ilość wyprodukowanych egzemplarzy jest mocno ograniczona. Ten egzemplarz ma numer seryjny. Tutaj nam to troszkę przeszkadza. To jest numer 8 łamane przez 244. Generalnie, mimo tego, że liczba tych egzemplarzy jest tak mała, to one nawet w ramach tego jednego modelu troszkę się różniły między sobą. Te wczesne warianty miały troszeczkę inne, te boczne panele i ten tylni. Tutaj już jest taka fakturowana powierzchnia, natomiast w tych wcześniejszych modelach były one całkowicie takie gładkie, błyszczące. Były też drobne różnice tutaj w grafice, w kalkomaniach z przodu. Różnica dotyczyła też kolorystyki tabulacji. Poza tym nie było już chyba dodatkowych różnic. Zaprezentujemy, jak maszyna działa. Warto też zwrócić uwagę na samą konstrukcję, na bryłę tej maszyny. Jest ona dosyć głęboka. Troszeczkę różni się od tych modeli już późnego modelu numer 6. Bo generalnie nie było modelu numer 7, tylko od razu skakiwał ten model 8 modelowo. Jest to model, o którym jest dosyć cicho generalnie na dzisiejszym rynku kolekcjonerskim. Niespecjalnie nawet można go znaleźć w jakichś prospektach, reklamach samego Mercedesa. Nie wiem, z czego to wynika. Może model nie był do końca udany, a może z racji tego, że właśnie ta produkcja była niewielka. Można powiedzieć, że pracuje nieco ciszej niż standardowy model Mercedesa, powiedzmy, mając tutaj odniesienie do modelu numer 6, który był produkowany w największej ilości egzemplarzy. Jest zabudowany już w pełni, dzięki temu też to wytłumienie tych dźwięków jest trochę lepsze. Ale żeby to była jakaś istotna różnica, to chyba nie można powiedzieć. Tutaj mamy Shift, zmieniacz po lewej, po prawej stronie klawiatury. Przy lewym mamy przycisk trzymacza. Wtedy możemy stale pisać wielkie litery. Co charakterystyczne dla modelu numer 8, to jest zawsze obecny ten system tabulacji dziesiętnej. Generalnie funkcjonuje to tak. Zobaczmy, czy teraz mamy ustawione jakieś znaczniki. Nie ma ustawionego żadnego, więc tu są dwa przyciski skrajne. Prawym ustawiamy znacznik tabulacji, lewym go kasujemy. Powiedzmy w tym miejscu, teraz został on ustawiony, a w ten sposób go niwelujemy. Ustawmy sobie powiedzmy w dwóch miejscach. Tak? I żeby zaprezentować działanie tej tabulacji dziesiętnej, naciskamy powiedzmy klawisz z dziesiątką. I teraz jest tak, że
w zależności od tego, który z tych 6 klawiszy tabulacji naciśniemy, to jakby każdy z tych klawiszy odnosi się do znacznika tabulacji, który ustawiliśmy. Jeżeli naciśniemy 1, to wózek zatrzyma się jakby na jedno miejsce przed ustawionym znacznikiem tabulacji. I analogicznie, jeżeli będzie to 10, to na 2 miejsca, 1000 na 3 miejsca i idąc dalej można utrzymać chyba na 5 albo 6 miejsc przed znacznikiem tabulacji. Generalnie służy to raczej do zapisu liczb w systemie dziesiętnym, tak żeby one po prostu miejsca po przecinku, kolejne liczby, które się tam pojawiają, były w tym samym miejscu zapisane. Charakterystyczny jest też dla Mercedesa, dla 8 ten klawisz ze znakiem X oraz ze znakiem cudzysłowia. Standardowo jest tutaj klawisz cofacza, zmieniacz koloru taśmy, a w tym przypadku mamy taśmę czarną, więc tekst będzie w tym samym kolorze cały czas. Suwaki marginesowe. Jest zatrzymany. Co ciekawe, jakoś nie znalazłem przycisku, który by zwalniał marginesy. Być może w tym modelu numer 8 nie ma, aczkolwiek jest to trochę dziwne. Ale w innych egzemplarzach tego modelu, które miałem, było podobnie. No więc chyba tak to jest fabrycznie. Zwalniacz wózka, czyli przenośnia. Możemy wózek swobodnie przesuwać w lewo, w prawo. Tutaj mamy dźwignię od zwolnienia docisku do wałka. Możemy papier sobie wyregulować, ustawić równo. A jeszcze odnośnie tabulacji, bo tutaj jest taka dźwignia z tyłu. Dzięki niej możemy anulować wszystkie znaczniki tabulacji, gdy powiedzmy ustawiliśmy je. Tak, to kasujemy całą szynę. I teraz wszystkie są jakby w pozycji zerowej. Tutaj z tyłu mamy dźwignię służącą do ręcznego przesuwu taśmy barwiącej. Dociskając ją albo odciskając możemy zmienić kierunek przesuwu taśmy. Te panele, co tutaj są z tyłu, z boku, one są ściągane. Potem może zaprezentuję, jak wyciąga się cały segment z czcionkami, to będzie to widoczne. Z tej strony mamy rączkę, która pozwala nam się przenieść do nowej linijki. Ilość obrotów, które wykona wałek, regulujemy tutaj na wierszaku. Może być to w zakresie od 1 do 5. Przy jedynce wałek obraca się tak, natomiast przy piątce o większą odpowiednią ilość odstępów. Tutaj mamy wysprzęglenie wałka jakby w trybie pracy skokowej, zębatkowej. Ciekawostką jest, bo generalnie używając tej rączki wałek się obraca. Natomiast przesuwając delikatnie gałkę w lewo, nawet gdy rączki używamy, to wałek teraz się nie przesuwa. Jakby wysprzęglenie częściowe też wałka. A ciekawostką jest, że we wcześniejszych modelach Mercedesa tutaj był zazwyczaj taki wystający element i albo się go wciskało, albo odciągało i wtedy uzyskiwało się ten sam efekt. Tutaj natomiast jest trzymać wałek z dwóch stron i delikatnie go przesunąć i wtedy uzyskujemy ten efekt. Te pokrywy są bakielitowe. To też ciekawostka, dosyć ładnie się prezentują. Kręcimy papier. Tutaj mamy jeszcze podpórkę na papier. Prowadnicę dla papieru.
Jest jeszcze tutaj takie pokrętło, ono też we wcześniejszych modelach Mercedesa jest. W instrukcji jest ono opisane jako regulacja jakby siły nacisku używania klawiszy. Możemy jakby pisząc to uderzenie jest szybsze. Cała akcja pisania dzieje się po prostu szybciej od naciśnięcia klawisza do pojawienia się znaku na kartce. Próbowałem zmieniać ustawienia tego pokrętła. Różnica jest, ale nie jest ona jakaś istotna. Tak jak mówiłem, maszyna ma dosyć dużą głębokość. Zmierzymy, żeby dokładnie sprawdzić, ile to jest. Zaczniemy od tej głębokości. Z tabulacją, z rączką. No jest to około 43 cm. Tak, wysokość pewnie będzie tu największa. To jest około 25 cm. I szerokość zmierzymy tutaj mniej więcej 42,5 cm. Postaram się teraz wyciągnąć ten segment z czcionkami. Najpierw odkręcamy tutaj te boczne śruby trzymające segment. Teraz z lewej strony śruba. Bardzo często w tym modelu albo brakuje tych paneli bocznych i tylnych, albo są one połamane, no bo akurat bakielit jest dosyć kruchy, więc trzeba uważać, no, szczególnie przy wyciąganiu. Tutaj są takie miejsca, gdzie powinno się chwycić i wtedy to łatwo wychodzi. Tyłu generalnie nie musimy wyciągać, żeby wyciągnąć segment, no ale widać, jak łatwo wyszedł, więc nie dziwne, że przez tyle lat mógł się zgubić. Standardowo wyciągamy klawisz cofacza. Podnosimy wózek. Powinniśmy teraz móc wyciągnąć cały segment. Tak. Coś nas tu jeszcze trzyma. Dobrze, tak wychodzi. No, idzie to dosyć sprawnie. Tutaj widzimy środek maszyny. Warto pokazać cały ten segment, mechanizm czcionkowy, bo jednak jest nieco inny. Jest tu więcej dźwigni, przekładni. No to ma sprawić, że używanie, pisanie na tej maszynie będzie cichsze, czy bardziej ciche. Dobra, włożymy go teraz z powrotem. Tak. Trzeba zawsze docisnąć do końca, bo potem jest problem z wkręcaniem tych śrub. Najpierw może włożymy te panele. Wkładanie jest trochę, chociaż tutaj łatwo weszło. Tak, u nas będzie druga strona. Nie pękło, tylko weszło w zaczep. Zawsze te śruby trzeba dokręcić do końca. Jeżeli nie są dokręcone do końca, wtedy może nie działać klawiatura. Naciskanie klawiszy będzie zablokowane. Działa. Jeszcze mamy klawisz cofacza. Działa wszystko. Dobrze.
Dobrze, dziękuję za uwagę.